Amakhaya ayi-250 aza kufumana amanzi acocekileyo kwiphulo lokukhusela amanzi atsalwe emthonjeni eDikeni eMpuma Koloni. Kudala abahlali belali ezinjengeyasesompondo naseGuquka besokola ukufumana amanzi acocekileyo. Isebe lophuhliso lwamaphandle nohlengahlengiso lwezolimo luncede uluntu ngokuqhagamshela imibhobho yamanzi esuka emthonjeni ukuya kwiimpompo zoluntu. Ibiyintsokolo ukufumana amanzi acocekileyo kubahlali belali yasesompondo kunye neGuquka. Ezi ndawo bezisoloko zifumana amanzi manqapha-nqapha, nto leyo ibinyanzelisa ukuba bahambe imigama emide beyokufuna amanzi. La manzi atsalwa emthombeni azise ukuphumla kubahlali bezi ndawo. Kungoku nje, la manzi asetyenziselwa ukulwa indlala. Sinamanzi siyatsala oopipe bangena ezigadini sinkcenkceshele, ngoku siyakwazi noseva noko sithenga nje into ezimbalwa ezidolophini. Iitapile sizityala egadini, amakhaphetshu siwafumana apha egadini. Noko isincedile kakhulu iprojekthi and ngoku siyakwazi nokuba uthengise xa utyalile, noko siyakwazi safumana nemali ngenxeni yale projekthi yalamanzi. Amanzi agqibele kudala bakho since kwanakala ii-taps ezokuqala, I think 5 years back kungekho manzi apha. So ke besisokola befuna sibheke emlanjeni phezulu for ukukha amanzi nokunkcenkceshela, besisokola. Then now kuye kwafika le project yenza la manzi, so siyakwazi uba nemifuno, siyakwazi nothini, kwaphinde wavuleka i-job creation kuyo yonke le nto ibisenzeka. Eli phulo lisungulwe kunyaka uphelileyo lidale amathuba emisebenzi ngethuba kufakelwa ezimpompo zamanzi. Siye safumana neskill sokuthi amanzi ajoyinwa njani ukusuka entabeni ukuza kuthi singabahlali. So siye sancedakala sathi uba sifumene kangantoba siye safumana sapeya nopeya, sapeya kakuhle futhi senela. Urhulumente wephondo uthi eli phulo lokutsala amanzi kwimithombo liza kunwenyiswela nakwezinye indawo ezinemithombo. Akuxhamli abantu bokuhlala bodwa, izikolo ezikhoyo apha kwezilali ziyaxhamla, ii-clinics ezikhoyo apha ziyaxhamla, abantu bafumana amanzi acocekileyo. Urhulumente wephondo unikezele ngezityalo kwakunye nezixhobo zolimo ngelikhuthaza abantu ukuba balime ezigadini zabo. Ndingulubaba Lodada kwiindaba ze-SABC eDikeni.